No rip, oh no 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 è finito, non c'è un cazzo, bello, bello per gioco Oh ho vinto così, ho vinto così Bella per botbar No comunque non c'è senso, no non c'è veramente senso, io c'ho più vita da te Oh tre, no che sta di pari stavamo Eh ultimo tre me, è schifosi Ho codice Ho 5 secondi da scappare, nooo Che oh, chi è morto? 2-1 Oh però si è cappato Oh anima sta a perdere colpi No perché non mi piacciono sti personaggi che stanno buoni Allora, nooo Niente è morto adesso 25 No come ho fatto? No adesso mi spieghi come ho fatto Vabbè niente, se no a mie cacci Bella benicolino Vabbè sì bello Ti ci ho spinto vai Eh Tu volevo rubato, ho preso a te Che gli hai giugnato, tutto è per te E proviamo Vabbè niente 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 Nooo guarda Una vita c'ho Va bene Va bene Va bene Va bene Io non vado via Io non vado via Io non vado via Eh vabbè Niente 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 Ha vinto così No io ho buttato Eh ho fatto vincenio No io ho buttato Guarda hai salvato po' sta bota Che cazzo No è tutta l'ho perso Mi sono buttato da posto Bello Terzo 8k ho fatto Più di la bomba ho perso Beh è morto? Ah fuoco l'ho morto Vabbè Oh Oh No raga io non c'è Io non c'è Io non c'è È impossibile È impossibile È impossibile Nicolas È impossibile Nicolas È morto io contro Nicolas È morto io contro Nicolas È morto io contro Nicolas Non c'è un'arma No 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 non è possibile No non c'è un'arma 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 Nooo Non c'è un'arma Io credo Non c'è un bastardo Nicolas Non parla E fai i punti Oh No Cos'è È morto io contro non c'è un'arma Oh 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 Nooo Oooo Dava l'ho fatto così due kill Oddio Chi è oh Chi è ho? Ho vinto Ho vinto io Ho vinto io no ho vinto io si con 2k o che schifo del gioco mamma mia che schifo però vinto no guarda nico guarda che c**o guarda demora nico demora nico guarda non c'è nico ecco no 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 ragazzi no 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 non c'è credo oh dimorini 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 no 9 secondi 8 no ma vaffa c**o va sto gioco burattino ma vaffa c**o che buzo di rite rite un coraggio senza giovani mi raccomando ti diverso solo così solo così